minister bo ano saka phaidi hwnwi, ang ma phaikha, tei phaimani bisingo norok bai malaiwi, norok bai nugwi, tei tini o jaga o thaisingo ang oro achugwi tongphuru bo haino chini bukhuk song, chini takhuk song kwbangma borokno swkango chwng thansa khe himwi tonglaimani, tini oro bo thansa khe malai phaiphikha hwnwi tongthokjakkha, borokni bagwi bo ang belai kheno khapang srang. Hwnkhe tini ang aswk kwbang kokno sanani thangya, tamkhe o jorao, tabukni o jorao nangmani kok, uansuknani kokno simi se ang norokni thani o kok kwcharnani naio. Chini kaisa uddesho tongnani nango do. Uddesho sara chwng jesa phano khlaikai chini mungsao chukya, chini uddesho tongnani nango, chini naharmung tongnani nango, chini goal tongnani nango. Abo hai naharmung kwrwi hwnkhe chwng mungsa bo rajniti khlaiwi manya. Hai diba na? Rajniti haino khapurungkha, haino thangkha, haino phaikha, hwnkhe no rajniti wngwi thangya. Tini je jagao niti tongkha hwnkhe, a jagao se chwng rajniti khlainai. Je jagao niti kwrwi, chwng abo bai tamo rajniti khlainai? Ang thaisingo miyani kokno kisa ma uansukha, ang aboni kokno kebengnani bagwi to samani kok ya. Ao civil society rokno sicharinani kaham kok. Civil society sichakha hwnkha hwnkhe chini bagwi somaj sichao, chini o dopharok sichao, chini o dopharok teibo kaham kaham swrwngmung mano, kintu abo bobo hai civil society? Civil society jodi no wngnani hwnkhe, ao chwngbo civil society ni bisingtwi chwng dophano thansa khlai phaikha, jephuru chwng dophano thansa khlainani bagwi chwng uansuk laio, a jorao chwng Aguli hai jagao, Aguli hai jagao Joint Action Committee of Civil Society. A society o convener chini a jorao tongmani chini borok gwnang Ata Anthony Debbarma. A jagao BPHR, Borok People Human Rights Organization. A jaga Tripura Chubalai Buthu. Abo hai khe kwbangma je organization tongnai civil society ni ojamarok achugwi se panda khlai laio. Tini ang borom gwnang ani ata Ranjit Debbarma ni kokno kebengnani thangmani ya. Tini jodi no civil society no hwnkha khe khoroksa MLA wngwi, khoroksa MDC wngwi, khoroksa party ni leader wngwi bo abono civil society ni bororok no wngnani nango, civil society political bai kwrwngjak ya, abo hai borok no wngnani nango. Norok khwde khwna? Khwde khwna? Khwna bwla na? Ani khorang aswk chikon ya na bwla? Mic kwrwi phuru bo chwng chirigwi phaio, mic tong phuru bo chirigwi no tongnai, mic kwrwi tongo jephuru phano wngthung, chwng chirigwi no thanglainai, chini dophani thansa khlainani no, chwng kubui thansa tamno hin, a thansa no chwng khlainai. Tini kwbangma bororok baksa sao tabuk, Paritosh Debbarma bubagrano dukha rikha, Paritosh Debbarma Tiprasano dukha rikha, Paritosh Debbarma dopha bai bemani khaikha, Paritosh Debbarma tak BJP o thangkha hwnkhe dophani kwrwikha hinwi salaio. Tini kubui kok jekha. Tini miyani salno norok nai naidi, dophano hamjaknairok, dophano hamjagwi je jagao civil society hinwi twidulkha, twidulmani bisingo Agartala hai jagao tintani bisingo pairi rikha je jagao kasulaimani, kebenglaimani. Je jagao Agartala hai jagao tintani bisingo no picketing pairi rikha. Tini tangwi o Mungia kami hai jagani bororokno hwnkhe phemlogwi chwng bai chwngno walai riwi, bulai riwi toni rikha na. Santir Bazar hai jagao, Santir Bazar hai jagao, tini Agartala o se jodi tintani bisingo pairi ri mano hwnkha khe, tini Mungia kami hai jagao thangwi, tini Santir Bazar hai jagao thangwi, tangwi Tiprasa bai Tiprasano birman phanangnani nangkha na? Norok uansugwi naidi, tini salo ang oro tini ekta guarantee riwi sai thango, o Mungia kamini amchaio ang tini guarantee riwi sai thango, tinini salo kwbangma bororok tini o jaga BJP ni potaka tolao joining ri phainai. Tini borok joining ri phainai, jeswk phano kasunani naidi, jeswk phano kebengnani naidi, borokno kasuibo manglak, kebengwibo manglak. Jei dino bororok, jei dino bororokni thani ohongkar phaio, jei dino bororokni thani sikiri sokoro phaio, a dinni simi bini potonni karon suru wngo. সিপিআইএম দীর্ঘ 25 বছর যাবৎ ছিল, এই রাজ্যে শাসন করেছিল। রাজ্যে শাসন করার ফলে আমরা দেখেছি উনাদের মধ্যে একটা অহংকার এসে গেছে। ওদেরকে আটকাও, ওদেরকে মিটিং মিছিলে যেতে দিও না, ওদেরকে আরেকটা পার্টিতে, বিরোধী পার্টিদের দিকে যেতে দিও না। Abo hai khe kebeng laikha. Phiya ba nwng lama kasu kasuwi bono bunani toknani hinwi sikirimani bai nwng bono bini bwkhano pai da manno bana? Ha? Jei kuno somoyo jephuru nono satok tekto birman nono phwnangnai, aphuru chini Tiprasarokni bwkhao teibo jit phaio, jit. Teibo jit phaio, ar o jit no borokno swlaimung twiwi riwi mano. Tini dirgo 25 bochor jabot chwngno phemlokkha, chwngno amchokkha. Itihas, itihasni kok salaio, kwbangma bororok sao, BJP o thangkhai Tiprasano hamjagwi maya. Ehe, abo hai ya bla. Ang bo tini bichar khaikha, tini kwbangma bororok sao Paritosh Debbarma Tiprasano hamjakya hwnwi. O Paritosh Debbarma Tiprasano hamjakmani bagwino Tipra Motha hwnwi 19 din bike rally khlaiwi nogo thuya chaya khai ani baba hamyano khibiwi. Ani ADC election ni dino ani baba kwthwio, ADC election ni dino ani baba kwthwino berawi ang ADC election o vote diwi phaio. Abo ang MDC wngnani bagwi diba? Ha? Tini bui sao Paritosh Debbarma ticket ni lub hwnwi. Ani baba kwthwino ang berawi vote rimani ang MDC wngna bagwi da? Ha? Ang MDC wngna bagwi da? Ang naimani tamo ba, o chini Tiprasarok thansa wngthung. Dophani phiyokjakmung phaithung. Phiyaba chwng jephuru khai phaimani, a dophani phiyokjakmung orok kwrwi kha. Tini sao BJP party khaikha hwnkhe Tiprasano hamjagwi maya. Rajbongsono sonman ri maya ang sao, tini ang sanani naio, tini Bubagrani logio tongwi, MLA rokni logio tongwi chini ka. Or 48 Koromsora hai jagao Rajbongsono dikkar, dikkar hinwi siriklai tonglai. Borok si Bubagrano hamjakku, borok si Raj poribarno sonman dikhu. Tini bahai khe saka BJP sorkar, BJP party bahai khe Raj poribarno sonman riyang kha. Chini Amit Shah ji, bo porjonto se chini Maharaj no Maharaj ji, Maharaj ji hinwi borom riu bwle. Hingke bahai khe BJP Raj poribarno borom riyang kha ba? Dirgo 25 bochor CPIM sorkar tongphuru, tini Agartala Maharaj Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni je airport tongmani BJP sorkar phaiya hingke tini sabo Thakur ni mungwi wngkha kamu, sabo Thakur ni mungwi wngkha kamu saimiya. Hingke bahai khe BJP Tiprasano hamjakya hinwi sawi mankha ba? BJP party khlaikha hingke Tiprasano hamjakya abo haiya. Tini Bubagrani logio tongwi Bubagrani kok khnaya. Aborok Bubagrano hamjakma kwdwi kwlai. Ang le tabukbo hamjago. Tini ang norokno bo kok sanani muchungo. Chwng BJP party khaio hwnphano chini Bubagrano norok borom rimani ta thakdi. Bubagra, Bubagrano tongnai. Ani bwkhao agibo Bubagra, tabukbo Bubagra, ulobo Bubagrano tongnai. Phiyaba tini Bubagrani logi tongnairok, o 29 Krishnapurni kwbangma neta tongo, netri tongo, tabuk Bubagrani logi o. Bubagra ki joy, joy hwnlaio. Ek somoyo Bubagra bai tongya phuru, Bubagra ba chini panchayat ni member se chi dam kwrwi bwla. Ang se Bubagra hwna borok khai bumung si khu bumung. Tabuk bumung khunani muchung yang tangwi sai de man, borok sao hwnwi bumung khukang khe chini baksa baksa media rok tongo, baksa baksa borok rok tongo, kisa kisa clip no ahai khe nahalaiwi dorbar phanango dopha bai dophano. Do, dopha bai dophano dorbar phanango. Tabuk ang jodino Bubagrani bumung sawi aphuru a netri jwkma Bubagrano bumung khuka hwnwi, ta Bubagrani bumung khuka o clip tansuwi narwgwi Paritosh Debbarma Bubagrani mung khuka hwnwi prochar khailai sawnai. Boni samung tai kuno ya. Tini ang tei kaisa kok sao, tini o meeting paimani yagulo norok naiwi tongdi, meeting paimani yagulo, joining program paimani yagulo sairigo hwnkhe bongni chorcha cholinai, comment phaisinai, iko Paritosh Debbarma swi, Bipin Debbarma musuk, o wngko Bikash Debbarma hai, bongni abo fake si, jotono fake pu. BJP party o joto joining mani, jotono fake pu. Haiya da? Jotono fake, fake, fake hinwi sao. Hingke fake si hingke tamno kiriba. Tini o 29 Krishnapuro phainai ADC election phuru hingke no norok naiwi tongdi. Sabo Tiprasano hamjak, sabo thansano hamjak, sabo ticket no hamjak, norok srai, srai wngnai. O 29 Krishnapuro eba o constituency o kom bano dophano hamjaknairok 10 theke 15 jon seat sanwi bulaiyano, 10 theke 15 jon seat sanwi bulaiyano. Tini a jaga tongwi ang saimano, koyekjon netarok tabuk ampai laijak. Salo, salo hwnkhe press meet khlai laio, Paritosh Debbarma ekjon thangkha hwnkhe chwng hajar Paritosh swnamnai hinkhao. Phiyaba norok tini aichomwi naidi. Paritosh Debbarma ekjon thangma bai hajar Paritosh si swnamnai hwnkhe Paritosh Debbarma Rabindra Shatabarshiki Bhavan o joining khai hwnwi tangwi borok bo Rabindra Shatabarshiki Bhavan o rwktharna nangkhana. Tangwi khaina nangkhana. Hwnkhe norok sabono copy khaiba? Sabono copy khai? Tamo hwnkhe kok hwnkhe kuno din bororokno sikiri sokrom khlai kasui narwgwi manya. Bwskangni salo, bwskangni salo nukjaknai ar Tiprasa rokno srai srai khe phiyogwi mannai ekmatro Bharatiya Janata Party. Ang aswk ani se ulobo kok sanai kwbangma tongnai, tei paithak kok obono sasino chini Tiprasa rok rajniti khlainani hwnkhe kaisa ortho, kaisa naharmung tongnani nango.